Yus twb xav xav los cas zoo li yus lub zog nws pheej tsis pab rau yus li. Koj puas yog ib tug txiv neej los yog koj yog ib tug uas txiv tsev uas tab tom ntsib rau teeb meem xws li koj lub zog txiv neej nws tsis tuaj los yog koj tus npua nws pheej tsis qua li? Nws yuav raug rau peb cov uas txiv tsev txhua leej txhua tus nws muaj hnub nyoog 40 xyoo nce mus lawm. Qhov teeb meem no nws yuav raug rau peb cov txiv neej txhua leej txhua tus. Yog hnub no koj tsis muaj lub zog txiv neej los yog hnub no koj lub zog txiv neej nws pheej tsis pab koj li ua rau koj muab tsis tau txoj kev hlub puv npog rau koj tus txij tus nkawm los yog rau tus neeg koj hlub li. Qhov xav hej ua rau peb lub zog txiv neej ntawd nws tsis tuaj, nws twb yog tim los ntawm qhov uas peb muaj npa nham xwm koj phaj, xws li peb muaj npa nham no nws yuav kiaj qhov mus rau peb cov ntshav xws li mob ntshav qab zib los yog mob npau vam ntawd thiab mus rau mob tsaum los yog mus rau mob loj huam rais los yog mob qhuav nram no nws yuav kiaj qhov mus rau peb cov hlab ntsha thiab nws kiaj qhov mus rau peb cov ntshav no ces nws ua rau peb lub zog ntawd nws pheej tsuag lawm. Ho yog hnub no koj yog ib tug tub hluas los yog koj yog ib tug uas xav xav ua hluas tab sis mas zoo li koj muab tsis tau txoj kev hlub puv npog rau tus neeg koj hlub los yog hais tias koj hnov tau tias koj lub zog txiv neej nws pheej tsuag lawm zuj zus xwb, txhob tag txoj kev cia siab los yog txhob nyuaj siab. Kuv muaj pob kas fes ntawm no thiab uas tus tshuaj ntawm no, nws yuav pab mus rau peb lub zog txiv neej, thiab nws yuav pab mus rau koj lub npoo ntshav, nws yuav pab mus rau koj lub zog txiv neej kom uas koj tus kheej no rov qab muaj zog rau koj. Kuv ntseeg tau tias thaum koj uas sim tag cov tshuaj no, koj yuav txaus siab rau koj tus kheej heev vim nws yuav pab rau koj tus kheej, pab rau koj lub zog txiv neej zoo heev.